Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Serkani. Aijja 5 tarík Julai 2026. Aijja dinor roibar. Onorár muúntu ekkán Bangladecór muhajir refugee kemor babote hotá hoiyum. Zibá niki uggwá Háfez Abdul Háfez buli hoiyaré de asé, 12 din baade lettingor garar mazé, thandasor garar mazé de asé faiyé de héndilla uggwá bái. Toi híba de asé, zibá Háfez Abdul Háfez asé, híba de asé Mongdu, ziyán Nurullah fara, Baggunar Guaingor asé híyanor. Toi añára de asé bekkún ek Guaingor, añára ek farar eriya. Toi hás gorí de asé, zibá Háfez Abdul Háfez asé, híba de asé añára ek fúañti fonná foijjílam, ek fúañti accílam, ek farar ek Guaingot accílam. Toi de asé Bangladecór zobinot zonor foriyó de asé híba honóggua maincóre hóti, honóggua maincóre nuksan nógoré. Ar de asé híbar zin dhoóñr dhoóñr báiyain asé, híiniyó de asé honíkore hóti goijjé de héndilla sobut nái. Toi hás gorí de asé, zibáre niki Háfez Abdul Háfezore lettingor garar mazé de asé 12 din foijjonto mariyaré raikkíl de asé, kessú de asé hóraf manúic ókkol, kessú hóraf de asé zalem manúic ókkol. Toi hás gorí de asé zibá Háfez Abdul Háfez asé fonná cúruttu lóti añára fúañti accílam, ekku fúañti fonná foijjílam. Toi de asé tokdiror mazé accíl, híba de asé Bangladecór zobinot accíl, añí de asé bidecót aigiyói goi. Toi hás gorí de asé zibá Háfez Abdul Háfez asé híbar zoriya añí acá gorí de honóggua maincé hoctho faiyé de héndilla no táibo. Kiyólla híba de asé héndilla no goré de. Híba uggwá de asé fañs wokto nomás dua forito. Ar de asé zin niki gurúp loiyaré fathafati goré de asé, dormiyan híinor mazé no accíl, honóggua báiyore de asé hóti goijjé de, honóggua báiyore de asé ducmoni goijjé de héndilla de agar mazé añí no dekí hás gorí. Añí uggwá musolman asé, tañttu ekkán hók hotá hoibar de asé daitto asé, hé hísafor añí hoiddí. Zin niki Bangladecór muhajir refugee kemor mazé din ba din de asé manúic ókkolore dóri dóri de asé, mari mari de asé, lettingor garar mazé dedde asé añára Rohingya koume. Añára bekkúne de asé nizoré nize mone gorí de, añára bahádur, añára hodún de asé, beci de asé himmot ola manúic ókkol héndilla mone gorí falla. Golot. Toi añára de asé Arkanor zobinot táite zalem sorkaror torfóttun de asé durai diyé de kiyólla, durai di faijjé de kiyólla, ódode de añárar koum gune. Zibá niki Háfez Abdul Háfez asé, híba de asé uggwá beci uñthal de asé uggwá juwan manúic. Te bolke añárattún aró juwan óli fare. Te hás gorí de asé nizoré nize añára Rohingya koumor bútore kessú manúic asé de bahádur mone gorí ar de asé uggwá musolman báiyore uggwá musolman báiye kotol goré. Acá gorí faribá Arkanor zobinot zaibolla buli aré. Onora endilla zodi aij foijjonto dhahaiti kidnapir zodi bari zargoi de óile, hono halotor mazé añára azadi no faiyum, añárar hók ore de asé añára hásil gorí no faijjum. Kiyólla, zine niki sóiyi sóiyi gorí koumolla ham goré de asé, zine niki sóiyi sóiyi gorí nizor decólla ham goré de asé, híinore de asé koume dilottún de asé duro gorí dibolla buli aré kucíc goré, nizor koumottún de asé hóraf banai dibolla buli aré kucíc goré. Ze honóggua maincé zodi sóiyi re muúntu diyaré ham goittó saá de óile, yáto híbare de asé duniyattún hótom gorí félaibolla buli aré kucíc goré. Toi hás gorí de asé zibá Háfez Abdul Háfez asé, híbare de asé maronor moksúd óilde, zin niki dhahait ókkol, zin niki hóraf manúic ókkol asé, héndilla uggwá femilir bútottun de asé, híbare hótom goijjé hén híyaré de asé, híbar femilir bútottun de asé, Abdul Háfezore de asé, egana gucthír bútottun de asé, hoiyaré aiyér. Toi hás gorí de asé, zibá niki Háfez Abdul Háfez asé, cúdu híbare maijjé de no, onore maillé fare, añáre maillé fare, Rohingya koumor bútore héndilla hodún niroc manúic ókkol, héndilla hodún de asé zalem ókkol asé. Añárattún de asé híinore de asé kéyal gora foribó, híinore de asé añárattún forók gorí fara foribó. Toi hás gorí de asé endilla no de ki añára zedún Rohingya koum así, héçe bútore bekkún gom de, bekkún hóraf de héndilla no. Kessú kessú manúic ókkol de asé gomor báhana ektiyar gorí baade, bálaire ektiyar gorí baade de asé kessú manúic ókkole ducmoni loiyaré fakka de héndilla beca beci añárar koumor bútore asé. Toi hás gorí fura duniyar mazé zedukkún niki koum ókkol asé, nombor 1 añárar koumor bútore de asé, báiyere báiye de asé, ór mikká zaito no de de híyan de asé, añára beca beci suki dekkí, ar de asé ehón foijjonto dekár mazé así. Añára zodi héndilla ehón foijjonto, thaim ibát foijjonto héndilla tái zargoi de óile, añára honódin kamiyabi no faiyum, honódin de asé añára nizor azadire hásil gorí no faiyum. Hás gorí de asé zibá Abdul Háfez asé, híbare maijjé de kiyólla, añár fuañijja de híyanolla hono añí híbare thaniyaré hoiddí no, honókkan de asé híbattún hosúri no dekí, honókkan de asé golti nái. Yahá tok ke zin niki hóraf manúic ókkole maijjé de asé, híine de asé kessú thiañ fucár lalsi loiyaré maijjé de. Bái de asé dami mobail yus goijjé, yáto de asé híbar dukkór mehénnotor thiañ loiyaré de asé, híbe thiañ fucá loiyaré fakka, héndilla híin suk fori baade, zin niki dhahait ókkol, zin niki hóraf manúic ókkol asé, tarár torfóttun de asé, híbare dóri baade, ehón foijjonto de asé cóhid gorí félai diyé. Toi hás gorí de asé endilla zodi muhajir refugee kemor mazé soler de óile, añára Rohingya koume honódin Arkanor acá gorí fariyum buli acá no gorí. Toi kiyólla hén óile híyan de asé aijja soler de ham no. Yíanttún 4-5 bosór mula de asé lagatar mazé ekkán soler de héndilla así sore. 40 lakor uore Rohingya koum asé añára. Bangladecór zobinor mazé 15 lakor uore Rohingya koum asé. Ére gom manúic nái de né, gom manúic asé, beci bála asé. Kintu de asé aij foijjonto rukí no fare. Kiyólla nizor koume de asé sóiyeri, zin niki hók asé, híinore de asé muúntu dile, ar Rohingya koume de asé hítarare lati mari, muúntu de asé fissá gorí diyé de híyanolla buli aré. Te hás gorí de asé, thaim táite añárattún úciyar ói zaga foribó. Thaim táite ziín asé, híin hóraf manúic ókkolore añárattún forók gorí fela foribó. Ítarare de asé añárattún sini fela foribó. Híyanolla buli aré de asé, Bangladecór sorkarore de asé, onora bisar ókkol, onuród ókkol diba de, zendilla niki manúic ókkolore kidnap gorí gorí, tiya foicár zoriya dhahaiti gorí gorí de asé, manúic ókkolore cóhid gorí fela de asé, báiyere báiye kotol gorí bade. Híinore de asé fáñci dibolla buli aré de asé, Bangladecór sorkarore de asé onora bisar diba buli acá gorí. Ehón foijjonto ziín dhahait ókkolore dóijje de asé, hítarare de asé fáñci dibolla buli aré, onora bekkúne Bangladecór sorkaror muúntu zaiyóre andolon goríba buli acá gorí. Kintu añárar dec no, híyanor mazé endilla gorí no goríba, zehón ekkán ham, añára fura Rohingya koumor bodnam óde héndilla gorí no goríba. Kintu iínore bondó gora foredde óile, fús-fúse fús-fúse aré de asé bondó goríbar rasta añí no dekír, onora dekíleyo dekít faro, kintu de asé añára bekkúnottún úciyar táka foribó, fottí zone de asé, fottí zonor bái boin dóri úciyaror sáñte, ziín niki asé, hítarare hefazotor sáñte rakíbolla kucíc goríba. Cúde Abdul Hábesor uggúa gúca héndilla de asé, ziín maijjé de asé, hítara fañs zone cóñgi faribó. Abdul Hábes uggúa héndilla juwan, folowar manúic. Te híbare de asé maittí no bafe, híbare de asé hótom goittí no bafe, cóhid gorí felaití no bafe. Onora añára hottóran manúic. Hétolla añárattún bekkúnottún de asé demak kúla raká foribó, demak kúla rakí aré añárattún solibólla buli aré kucíc gora foribó. Ziba Hábes, Abdul Hábes asé, híba de asé Mongdu Baggúna ziyán Nurulla fara asé, híyanor te hás gorí de asé ziín niki zalem ókkol, dhahait ókkol, gunda ókkol asé, tará yá zendilla gorér, héndilla ham de asé, tarár kiyamot foijjonto gorí no fare fán, héndilla de asé añára Rohingya koumottún ettefak ói aré de asé ekkán cícor de asé añárattún zanai diya foribó fura duniyar Rohingya koumor muúntun ar fura duniyar muúntun. Hás gorí de asé endilla zodi onora nizam mari táko de óile, onora buzí sinti bade, hoi fari bade zodi nizam mari táko de óile, onora Allar dórattú no hári no fariba. Ar de asé onorar zin zin asé, añárar bái boin zin asé, híinoreyó de asé onora hefazotor sáñte rakí no fariba, hítarar garantiyo di no fariba. Te hétolla buli aré añára Rohingya koum zedún asé, ehónor thaimor mazé bekkún ettefak ói bade, bekkún de asé ek murot mazé ói bade de asé, Rohingya koumottún de asé zin hóraf manúic ókkol, zin batel ókkol asé, tarare de asé mithaibólla buli aré de asé kucíc gora foribó, yáto de asé kanun mutabek Bangladecór sorkaror átor mazé tuli dibolla buli aré de asé añára Rohingya koumottún mehénnot gora foribó. Toi hás gorí lamba hotá hoitó no sai, ziba Háfez Abdul Háfez asé, Háfez sáb añár moijja, añár bái, toi híballa buli aré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Uggúa musolman báiyolla musolmane dua gora. Toi hás gorí de asé híbar bafmalla, híbar bái boindolla, ar de asé oinno oinno zedún niki kidnap gorí aré manúic ókkol de asé duniyattún cóhid gorí félai de asé dhahait ókkole, héndilla hóraf manúic ókkole, te de asé, ítaralla buliyó de asé, bekkúne de asé ziyarotot dua goríba. Allah pake de asé fottí uggúa Rohingya koumore demakore kúla rakí bade, akolore de asé kúla rakí bade soli faribólla, Rohingya koum bekkún ek muthot ói aré hóraf manúic ókkolore de asé Bangladecór sorkaror átot tuli di faribólla de asé Allah pake fottí zonore toufik nosib gorouk. Te hás gorí de asé bekkúne Háfez Abdul Háfezor maa bafolla dua goríba. Ar dóil de dur, ami Mofisar Kani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.